Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 13 tarík Disembar 2020, roibaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Militarir fúañti mili tijarot gorédde bidecór kompani ókkolor list nelai baade dec bidecór hosúrir tolat foribóu hoi hóbordar goijjé GFMA. Bou Khaing Razaye banaiyé dé NUPA AA bon gorí ULA AA loi mili giyé goi hoi elan goijjé. Yangon Daingot abai biyaram kabu gorí nofaron fura decólla óiye perecani. NLD Morkazi Cura Komitir boirok baade neille muktasor notija. Budirangot oinor hótorattú age bari basibar talim diyé hakikotot. Moómra mazé abai biyaramor emdad edde basibar talimi forman. Rohingya ókkole sohuloti himayot gorí zaibou hoiyé Gambiyar fúañti. Fuain Házar report. Hóboror tofsil. Bormar militari loi tijarot mili gorí besakina gorédde bidecór kompani ókkolor list ore Justice for Myanmar, JFMA, nelai diyé. Kompani iín dec bidecór hosúrir tolat forit fare hoi JFMA hóbordariyo goijjé. Bormar militariye koum hótom karwai, lorai jurum ókkol edde insani fura nosolore nuksan goréde jurum ókkol goijjé dé iínor saf saf nozor aiyé dé sabut ókkol táki baadeyó dec bidecót tijaroti network uggúaye lorair hátiyar ókkol kini fare fán aijjó gorí dedde yián Bormar militarire uzu uzu ók, fakkáraiyene ók, hátiyar ókkolor sohulot gorí dedde dec bidecót tijaroti karubar ókkol Bormar dhoóñr dhoóñr insani hókor jurum ókkolot modoti cámil ónolla hosúrman óit fare dé yián. Modoti cámil hoóde ere dec bidecót tákkar jurum ókkolot mali modot diya edde hóusla diyar modot ókkol cámil óit fare dé yián. Difa wazaror bejet pec gorát cámil asé dé samanor kisimor lorair idara ókkololla estemal gorí fare dé samaji awam edde militari dui dilla estemalor saman ókkol edde militari tijaroti karubar ókkololla sohuloti modot di fare dé mecin ókkol cámil asé buli Justice for Myanmar ye zahir goijjé. Bormar militari loi mili tijarot gorédde dec bidecór kompani ókkolot Australiyar Barnett Communication Pty Limited, Australiyar Chevelle, Kanadar Rose Video Limited, Grass Valley Canada, Sinar Northwest China Research Institute of Electronic Equipment, Fransor Zenith SA, Frans edde Finlandor Alcatel Lucent SA, zibá Nokia karubaror nizor kompani, Germanyttú Biz Trust, Heidelberger Druckmaschinen AG, PFAFF Industrial, Japanor Furuno Electronic Company Limited, Icom Incorporation, IFANUC, Norwayr Visit, Russiar GS Group, PJSC Almaz, RNP Corporation, Amerikar Caterpillar Inc, VT iDirect Inc, Southern Avionics Company ókkol cámil asé buli Justice for Myanmar ye zahir goijjé. Bormar militari tijaroti karubar ókkole ítarar goijjé dé jurum ókkololla modot gorédde iín UN Fact Finding Mission e zahir gorí diyé. Bormar militarire modot gorédde bidecór ze karubar ókkol óibo ók, lorair jurum ókkol edde insani fura nosolor uore nuksan goréde jurum ókkolot mali zeheni modot goré fán ór buli Justice for Myanmar torfótti elanot leikké. Yián óilde Justice for Myanmar report. Mori giyé goi dé Bou Khaing Razaye banaiyé dé Rakhine Free Koumi Ittehadi Party, Rakhine Free Temdo, NUPA AA re bori félai ULA AA dháiyor fúañti ekkún ezzan ek ói mili giyé goi dé elan ekkán gelle háilla NUPA AA ye elan goijjé. Ziín AA loi fúañti mili age boríbolla 11 taríkot Címar ek zagat boirok gorí razi rabbát ói faisala goijjé hoi zahir goijjé. NUPA AA lidar ókkol hodún mori giyé goi, hodún biyarame komzurot fori giyé goi, etolla baki asé dé lockor ókkol edde partir membar ókkole faisala gorí mili giyé goi dé. NUPA parti ibáre Rakhine Free Azadir Dhái, AIO, Rakhine Free Communist Party, ACP, Rakhine Free Koumi Azad Óibar Party, ANLP, Nosoli Koumi Party, TNP, Democracy Takot, NDFA parti ókkol loi cúru gorí baindé dé. Party bandí lockor toiyar gorí baade 1990 8 Februarir 11 taríkor din Indiyar Andaman diyar mazé NUPA r General Khaing Raza camil lidar só zonoré mari féille, 34 zonoré dóri féille. Yáloti party íba aste aste komzur ói giyé goi de. Yián óilde Western News Report. Covid-19 abar biyaramor babote Yangon Daingot kabu gorí nofaron fura decólla cunoti ekkán óiye buli decór mocuwara doiya Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Rengun ekkán tijaroti rajdán, ziyánor tijarot ar motta tulon behód zoruri hoi húciyari yó gorí diyé. Ehónor halotot Covid-19 ore kabu goron Yangon Daing komzurot fori giyé goi, ar cítor mousumot óde influenza edde Covid uddúa fúañti óile bicí bári óibo de, etolla awam ókkolottí aró húciyar tákon zoruri de yíano zor di hoiyé. Covid-19 or veksin faibolla dec bidecor tonzim ókkol loi taalukat gorí raikké veksinor modoti emdad edde kinibálla kucíc gorér ar veksin faile rakíballa edde awam ókkolore veksin maribálla tojrubakar ókkol camil asé de tonzim ókkol bandí toiyari gorí raikké buli yó hoiyé. Inor age awam ókkolottí yó nizore nize, nizor poribar ókkolore ar ata hañsor maincóre yó basaibálla sehétor wazarattí niyalai diyé de talimi forman ókkolore fali za foribó buli yó hoiyé. Yián óilde Myanmar Times or report. NLD partir Morkazi Cura Komitir boirók uggúa gorí boirók baade boirókottí neillé de hissa ókkolore muktosor gorí Doktor Myo Yung ye zahér gorí diyé. Ín óilde ek nombor, NLD ye dawot diyé de Doktor Aung Mu Yu, Daw Neng Khin Thwe Myi edde U Intung Kha No Sein loi tin zoinna komiti bandí nosoli parti ókkol loi joldi boirók curu goríbo. Dui nombor, NLD hókumot noiya bandíbo de ere partir dostur usul ókkol manibo de hasti, awame kobul goríbo de hasti, nizor salahiyot de sotur hasti ówa foribó. Tin nombor, 2020 vutot ain kanun sára goijjé de Pyidaungsu Kyaingkhaiye ni Phumjoye partir nomainda fañs zonolla vutor komisonor ere cikaiyot goríbo ar oinno jorum ókkol loi uddúa milai 12wan mamala asé buli hoiyé. Sair nombor, niyom 261 or babote 2008 ainot militari cótkara 25 zon camil asé de woktot no bodolibo, ain kanunore sacca dimokrasi federal kisimor banai faille niyom 261 aham no óibo buli hoiyé. Fañs nombor, 2008 ain bodolibar militari torfottí mocuwara goríbar icca tákile NLD hámica toiyar asé. Decór aham mamala, decór bútore fozzad hótom gora, sacca dimokrasi federal amolot anar uore buniyad rakíle mocuwara no goronor honó wajá nái buli hoiyé. Só nombor, AA ye dóri raikké de NLD nomainda tin zonor pakka gorí hoi no fare de hóbor mozin ítara tin zonore bondi banai raikké de kemot bála gom asé buli hoiyé, e tin zon azad óibolla akéri kucíc gorí zaibo buli hoiyé. Hát nombor, decór mocuwara doiyar babote kanun tákibo ne no tákibo yían faisala no. Ancto nombor, Arkanor lorair bon óiye de yían bicí gom alamot, lekin Bormar dostur mozin lorai bon óde ín mute toitta óde siyasi mamala ókkol hál gorí no faitte ar hál no goitte cánti no aibó, lorai hámicalla bon óde endilla ofan NLD ye kucíc goríbo hoiyé. No nombor, Arkan uttor dákot vut gorí no fare de zaga ókkolot joldi ar motta vut gorí faribálla NLD torfottí icca asé, lekin vutor ain kanun ókkol ehónor ain kanun ókkolore mukhalefot gorí buzá loi vut gore de endilla no ónsa buli hoiyé. Mongdo distrik Butidongot cóoror oinni fade idara edde cóoror sibindaya idaraye mili Butidongor bor bazarot gelle hailla oin nifaibar hakikotot daháibar intizam uggúa goijjé. Foilla cúrut oin nifaibar selendar loi oin kengori nifade iín cóoror oin nifar idarar rehbar U Thwe Win Naing e daháiye oinor hótorattí basibar talim ókkol buzái diyé. Iín baade bazar gua ókkol, duandara ókkolore oin dóille kengori nifaibo de iín nize baze gorábai tojruba hásil gorábaiye. Iín baade oin nifaibar gari diyan loi oin nifade iín daháiye. Zere Butidongor zimmadar U Shwe La Aung, Borgarator boddargua Wei Phyo U, cóoror sibindaya idarar naib dairektor U Khin Zaw We edde sibindaya komiti membar ókkol, oinor fulis ókkol, bazaror duainna ókkol, bazar gua ókkol házir óiye. Yián óilde Kolaicor riport. Maumrar Secha elakat Rohingya fara ókkol edde Rakhain fara ókkololla COVID-19 ottú age bari basibálla zoruroti saman ókkol Community Center Lumu fuñjjoye dái ottú modoti emdad diye, zere ek poribaror fise mask, hát dúwe de dabair faní, sanitizer edde sabun fañssanor dore diye. Ín baade talim hísafe COVID-19 tezir sáte fara de aba biyaram Borma camil fura duniyait óiye, basibálla dabai aijjó no aiye, lekin basibar torika asé, no óibar age basibar kucíc gora foribó buli hoiye. No dhoraiyó ar no dhorai no táikko, hódor baariyó no dhoraiyó buli hoór. Ek nombor, mask lago. Baáre nelile mask lago, fura duniyaittú COVID neli zagói fán, yáto veksin maijja ó fán. Mask ore zorurot fore de ere lagat táka foribó. Dui nombor, hát hámica dúa foribó, honó ekkán dóri mottor hát dúa foribó, hári faille círir dóroni, dorozar dóronire ticu yáto honó ekkán habos loi dóro ar hát dúo. Hát dúite féna nele fán 20 sekend fán dúa foribó. Ar samaji duúñre táko, háñcani, háñccani edde hotá hoite uddúa nele de guri guri fura loi uddúa vairas fara de etolla ekzon loi ekzon duúñre táko. Mask laga de ítarar loi 6 fut duúñre táki, mask no laga de ítarare fis di táko. Ar górot táko, zorurot no foille górottí abodon baáre no neilló. Górottí nelibar zorurot foille ek górottí mute ekzon nelo, joldi zai joldi wapes aiyó. Meitaifiu iñasu tuile Myanmar edde Myepian bái boin ókkol loi duúñre tákileyó ar duúñre óileyó dile dil dháke rakí forman ókkol jari gorá zar hoi Luthu Cemaye Lokta Piyañci Ko Aung Kyaw Mye ye forman yián de faraiyé. Ar saman ókkol Maumrar Community Center Lumu fuñjjoye afuetti emdad diye de. Bangladec Kosbazarot asé de Rohingya ókkole zodi Gambiyattí Rohingya jenosaid mukaddimalla hórcar zorurot foijjé de óile Rohingya ókkoleyó ziín asé íin loi zindilla fare ar zeddúr fare eddúr modot goríbo hoi icca zahér goijjé, ziínor babote Rohingya reporter Saifor Arkaniye report diye. Pece kedmot. বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। Tini sarkan jenosaid sababar kemuttu jenosaid sabab ekkole obola saáde zedde haik nadale Gambiyar modde modde maiya salawalla buli ore, añára jenosaid sababar ekkole toiyari asi, añára ek górottu 10 tiya fari, 20 tiya fari, bakkire tulatuli gori ore, de haik nadale number kesar sabla Gambiyare fusa dibolla har ekzon jenosaid sababar ekkole añára toiyari asi, añára modde maiya salai tákim, ar tamittu fana basawalla agi gode Jahida Begum, íba hobolla saáde Borma government e añár górottu zehetu añár don dolot accíl beggín fura de félai, añáttu uggwá nak ful loi ore, fana basawalla agi Bangladecor mazé nak ful íba bisi loileyó, Gambiyare tiya dibolla toiyari asi, tarfore añára modde maiya salai tákim. Kiyólla hoile Bormar government ókkole añárare goijjé de jenosaid. Ar ze Gambiyar loi añár tiya lage de aró 88 lak markin dollar, tiya fai de 12 lak markin dollar. Ar eta uggwá jenosaid sababar activist hobolla saáde yián óiye de, issue, Musolman decor 57 decor YC issue, ziyanor zoriya UN ere zaire modot gora no zar. Zodi dan óile Musolmanottu modot gora foribo, ar zar insaf tattú modot gora foribo. Ziyanor zoriya UN e modot gori no fare, yián lla buli ore jenosaid sababar ókkole are ki hoó de gin, tara muk zubani loiyo. Añára bonor mazé ehón añárare mara dóra beci goijjé. Tohón añárare beci ehón jenosaid goijjé, ehón añárare keu bái boin mari félaiye, keu to baf ma mari félaiye, keu to zamai mari félaiye, keu to fuissé mari félaiye. Te añára to za kessú accíl ehón bekkún military hári dóri loi félaiye, te añára to bekkún fura de félaiye. To fura de félaiye, añára zoriya añára to ehón añárare Bangladecor zagar mazé aiyóre añára ehón sára loi, sára loiyóre bade añára ehón añára Bangladecor mazé aiyóre añára tarfore bacá tore táki. Te añára to ehón ar gemme hoó de añára buli añára gore añára to ehón bisar saibolla buli añára ehón kucíc gori de añára ar deki añárattu kessú nai. Te añára za kessú racon fai de añárattu no hái no loi uace táki fare, terace táki fare, añára hono kessú bisi gori ore 10 tiya fare, 5 tiya fare diyóre añára to ehón bisar saibolla buli añára ehón kucíc. Onora edduggún tiya kengori diba, aró zete 88 lak tiya Amerikar tiya lagibo, kes yián solaite. Yar modde onora edduggún tiya kengori faiba? Añára to hokkol decor mazé Rohingya hoó de ín beci asé, to Rohingya hoó de ín bekkúnottu hokkol decottu mai fari, fuzi fari, tulatuli gori ore, zetará di fare tará añára mani ar kes solaibolla buli añára ehón to kucíc gori sai. Gambiyattu to añára kes yián solaibolla tiya lager buli hoór. Yián lla buli añárattu hono dibolla hono cókti yián añárattu nai. Ziyán añára kemottu kessú development kessú racon fai, racon mottor fai de ín beci ore añára alhamdulillah kes yián solaibolla añára razi así. Accá, sasa, onora de recon besi bóle, onora de recon besi óile onora ki háiba? Añára kessú no hái, añára bát fai kessú no hái, faní hái, toóu añára maa boinore diya rep goijjé, rep ore fotissót niyan añára sai. Añára 10 tiya fari, 20 tiya fari, añára kes iyan salaibálla razi así. Zodi tottú tiya no táile, iyan añára hoó. Alhamdulillah, añára doriya bukku toiyar así. Añára mani kullé duniyare bisar di, bisargán mani ki Gambiyaye zimma loiye, mani Gambiyattú bóle tiya foicá no kular. No kular de, mani ki tiyalla bóle bisar gorí no farer bóle hoór. Tarfore añára ki, añár nakor ful ibá di, ibá bisiyóre diyóre, mani ki añára bisar saibálla ki así, añára razi así. Zahida Khatunor family re 1 tarík September 2017 modde genocide gorí mari félaiyé Tamim modde Burmese military. Ziyánor insafor acá asé Zahida Khatune Gambiyattú moddema yián salaibálla zodi modot lagile añár nakor modde uggwá nakful asé. Añár don dolot beggín háile féle añáttu nakful ibá bari dibálla ar kessú nái. Añár nakful ibá besi óileyo Gambiyare foicá dibálla toiyar así. Tarfore añár insaf añí hámaká sai zaiyum bóliyóre Zahida Khatune international community muntu hobálla sar. Ziyánor insaf saf saf gorí buzá zadde Rohingya koum insaf saf de hé gán. Añárar zamaiyan mari félaiye, zíyan mari félaiye, fuain mari félaiye, bouain mari félaiye, zamaiyan mari félaiye. Tóile de asé Bangladecót aiyóre añára de asé ítara, e bisar gán de asé añára Bangladecót aiyóre diyí. Iyonoré diyí. Tóile de asé ítarattú tiya lager buli hoór Gambiya tarattú. Tóile de añára de Bormattú kessú aní no fari, zura ham fula asé, ín besi óile añára de hossá dibálla sai, hossá dibálla sai. 2 kuthi tiya de asé doulot accíl añárattí, añáttí. Te de asé ín beggún de asé sorkare loi félaiye. Te añárattú eçé Bangladecót aiyóre ziyán fari yían sukor faní féla forer, hañda forer, rañda forer, nati futi fuzzí endilla buli óre de asé, tola bára diyóre táka forer. Te añárar Bormaye endilla goijjé de, añárattú eçé endilla. Fahazor report. Gelle 2 háfta age Bangladec Begor Camp 3, Block D, AA 6 ottí duizon fua, Ekramullah, bafor nam Ali Ahmad edde Husein Johar, e fua dunuzon hañzi giyé goi, ítarar honó hóbor battara no far. Fuaindor poribar behód sintat asé, honikkaye dekíle ar lot faile ar samali rakíle meherbani gorí 01885052133 mazé rabta gorí zanai diba buli ummitor sáte fuaindor bafmar torfótti elan gora zar. Cukriya.